Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, salam sejahtera bagi kita semua. Oke kawan-kawan, untuk video kali ini saya akan mau masuk ke engine room karena ada pekerjaan. Posisi kapal kita berlabuh di area Barito Pasifik, yaitu pekerjaan untuk membuka Fit and Changers main engine sebelah kiri. Oke kawan-kawan, ikuti kegiatan kita. Jangan lupa di subscribe, diberikan jempolnya, serta nyalakan tombol loncengnya. Bisa dilihat kawan-kawan, ini ada para engineer, chief engineer, second engineer, third engineer, dan oiler. Nantinya kita akan bersama-sama. Ada juga kru jurumudi yang akan membantu. Kita ikuti bersama-sama proses untuk membuka Fit and Changers main engine. Oke kawan-kawan, setelah dilepaskan bautnya, jadi kita perlu takar untuk melepaskannya juga, mengeluarkan dari posisi awal dia. Jadi perlu takar sebagai alat membantu. Ini bisa melihat nanti setelah dilepas dari posisi awal kita sendok ini, kemudian didorong. Kita bersama-sama untuk mengeluarkan. Dilihat sudah terlepas. Kita akan area takalnya. Letakkan di lantai. Di area perlahan-lahan takalnya tetap dijaga posisinya, jangan sampai membentur ke alat-alat yang lain. Dan dialaskan beberapa balok sebagai fondasi dia sambil di area.
berhasil sudah di posisinya. Dan selanjutnya tim bekerja bersama-sama. Oke, sekarang akan dibuka covernya. Terlihat ada juru medis sudah membantu juga, karena ini adalah pekerjaan bersama. Tenaga kapal digerakkan oleh mesin, jadi tidak ada mengelompokkan, oh ini pekerjaan orang mesin, ini pekerjaan orang dek, karena sudah tim. Jadi bisa dilihat ada juru medis juga membantu agar pekerjaan ini selesai. Oke, akhirnya sudah terbuka kopernya, dan selanjutnya sudah dibuka ini. Jadi selanjutnya diapakan prosesnya? Oke guys, ini mesin Ikamin ini ya, serinya KTA 50M2. Sebenarnya heat exchanger itu untuk tipe ini bermacam-macam ya, ada yang gandeng, ada yang berpisah. Ini kebetulan covernya ini kita ini gandeng, jadi ngelepasnya satu set ya, agak berat sih. Makanya sebenarnya ini kita dibantu teman-teman, kita bersyukur punya teman-teman di kapal yang baik. Orang dek bisa bantu mensupport kegiatan kami, karena ya barangnya itu besar dan berat. Nah ini kita ini yang namanya core ini. Kenapa ini mesin panas ya, bisa jadi di sini kotor untuk lumpur-lumpur selama pemakaian ini kayak di sini tuh. Nanti kita tes juga untuk kebocorannya. Nah, biasa kena karat-karat juga di dalamnya itu. Ini kita gunakan linso, kita rendam selama itu, ada chemicalnya khusus ya untuk rendaman ini. Kita nggak boleh lama-lama, biar ini namanya eon ya, namanya eon untuk cairan kimianya. Kita berikan perban ini, kita pakai 10 liter aja atau 15 liter. Kita gunakan pokoknya terendam lah kornya. Nanti kira-kira 2 jaman atau 3 jaman nanti kita buang airnya. Nah, kita bersihkan, kita bilas dengan kita bilas dengan air bersih. Nah, bisa juga 1 malam, tapi 1 malam itu juga opsional ya, artinya lebih bagus. Tapi nggak apa-apa juga 3 jam itu cairannya juga bagus juga untuk merontokkan. Nah ini setelah kita rendam, kita mau pasang lagi. Kita pasang, memang susah kalau hanya baut-baut, kadang sudah mengalami korosi yang mengambil lama prosesnya ya. Ini karena pemasangan ini jadi agak lama. Kita gunakan pasta biar nggak bocor. Namanya kita lem semuanya, gunakan tribon pasta ini yang rata, biar nggak ada nanti satu udah pasang nggak akan bocor. Kalau bocor nanti juga mengakibatkan performanya juga nggak maksimal, tetap keluar masih panas, kadang masuk angin juga. Tidak manusia aja yang bisa masuk angin, ini mesin bisa masuk angin juga. Ini yang kadang kita pasang ini.
proses ini yang lama, pemasangan atau pelepasan baut kayaknya banyak yang korupsi, dan perlu kunci khusus untuk membuka. Kita buat modifikasi sendiri kuncinya. Oke kawan-kawan, jadi selesai pengerjaan. Itulah teamwork yang ada di atas kapal tugboat. Jangan lupa di subscribe, like, share video ini.